Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. E tā wale mai o le leo seo le avea mau sui fifilia mo lau saufanga i nupi wha. O le tu langa i whaingo fia i nupi wha na whaasafua lau saufanga ma whaamanianga mai nupi wha. Mo e pe le mama mai ati oi. Asa suwane se ofisa nupi wha la tane. Pe wala au mai le onu wha balu o o. Tāwhalawa Samoa, I'm Jack Ty Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my technique. Wa'ua leo.
keu ese koi ka se koi.
Lau tō ia, tū ta whai toa. E nei mau runga. E re tala i toa o Pasalele. O lele o matarupu e seunga. E matasila. E au sanga a tau sala. E rofa malanga ni leo le tua. Leo portusi. E aso o tamru. Le aso pifio lau foi leo leo. Wa lele wa matarupu e seunga. Ali. Nei tai au fau. O fau e tupu. E mata I whale molu. Mata mo fia o le ropa o le tua. Ona o fia tā lea. Ine liu. O si ringa. O te fia. Pātu tū manu. O le salefi. Tū moi. Le tau fiafi malai tele. A malai o tapu. E panga lea. O boi. O loi lumba. Sau noanga mandenga o tū o le wha me moi. O lea lo wama tere ma wha alo. O tūla iai. Ia manu manu le nei tai au. O lea iau. O sui. Tama ma tene tuai. Le sosi le Kolisi o Samoa. Whata alofa tuai ma wha alo tele tō pa ia manu manu. Le so mai o lau sunga. Professor Mosese Bailo. Wharurunga le alo aonga whawhaifi au biula. Kai tai o sauringa le yasu. Le mai o le malo le malo. Yo ngatu ana. Maleli whanu. Yo mai le whanu sui o whanu sui tofia. Ronga ia lima mea. Tapu sa tele, tūre tufunga. Malma sioka. Io mai lau whionga sui pārmia. Lau whionga tuala. Te vanga moni pasio. A mese sui manu kabinete. Io mai foi. Whionga te tae le tuangai lau whionga tulaipa. Sai lele mrele ngoi. Ayar pa ia manu o society le nei tae au. O tau sa, tau whaikata, o le ale heo iai se whamatalang. O sa ma pa ia le avea. Al nei taipi, au te walao toi loma le whalolo, lau sunga, e I profesa, o sunga le whaifiau, e a mori tato sauninga, a mata ali tato whamamoe le so. Kai. Te le toi tai maau pa ia o tai au. Le au mai an sau no ia I le fonga le aso o ta lowe no whaturo I tala le. O maia, I tātou tāpua I atu I le atua. O whai longa nei I atu o tō. E loe o tō le tama mea o au le ia. O lo ta oto I le whai bōna. O inga I le atua I mea o pito alunga. I male muia I le lalalangi. O le fina ngalo alofa I mata. Tanto te talo mole angana pa ia. After tele tama. O le avanoa wa e saunia mo la whanau. E whatau muina ai wha moe le nei tai au. E mātou te tāpātu lia I te tā. Fia maia e ala I le mana o longa ngana pa ia. E ia e whapa ia ina le nei sauninga. Ia maua ai soge ina. E ala ia Yesu pe riso o mātou wa li whaola. Amen. O te whaitau wina nai upu mele a whionga pa ia le atua. Ta ia I tātou whamoe moe nei tai au. Luka o lona mtau koe lua. E te whaitau wina I whai koe fast food. Pāiwa e o I le lima lua. Pa whangamaya I e whionga le atua. O tuku tama. O ua malosi lo na loto.
ua tumu i le poto, ua ia te ia fo'i le alofa o le atua. Ua whai atu leo ia ia te ila ua sari mea nau ua sa lima iai ia te. Ua te leiloa ia e te tau ono o le whale o loo te maa. Ua le la ngona i la ua le upu o whai mai iai o ia te ila ua. Ua la tau o ifo mai la ua o i Nasareta. Ua ana o ia te ila ua a o rona tina. Ua ta ofi ia mea uma i rona loto. Ua tupu le poto ma le tino o Yesu. Ua alofangia o ia e le tua a toa matangata. Upo lava se manatu whale angana. Ta iai tātou whaamoemoe le nekai awa maise o le whaamoemoe le sosi le neva yasu. Ua tupu le tama o marosi lana loto. Ua tumu le poto. Ua ia te ia fo'i le alofa o le tua. The child grew and became strong, filled with wisdom, and the favor of God was upon him. O puia sa au whaita wina. O le vaenga o le tala luka e le Kirismasi. O le whanau mai o Yesu. E ai fo le tala mātai o le Kirismasi. E tai o le whamatala ina e mātai o le tala i le whanau mai o le lini. E a ngai e whātāua ina so tanga tautupu. O le tupu anga wha mesia o Yesu. E a fua mai tupu mai tai o le nuu o le tua. Pe tai o le tala le nei e lupa, e se le matangofie. E o ngā totonu le whamatalaina e luka, o le tala le whanau mai o Yesu. I le upu lea o le alofa. Alofangia. Alofaina. Ua wha Samoa ina iai e to ina le upu wha Beretania o le favor. O le divine favor of God. O le favor o le alofa ina e le atua e a fua mai rona alofa whakitoa. O lo whamtana mai ai nisi o i la tou na alofa ina e le atua. E o lo te tonu o le tala le alupa. Sa ka ria ma Elisabeta. O le ungari o mātutua e le i maua sa whanau. A wa alofa ina e le atua la te whanaua le e na te teu le ala o le ri o Ioane e Baptiso. Na alofa ina fo'i e le atua Maria o le tamaita i tau pou na te le i loas tani ai sa alofa ina e le atua e a vea matina o le ri whaola e pepe o Christmas. Alofa ina fo'i e le atua leo mamoe e leo ni tangata taualoa po ni tangata i longa. E sa whai loa ia i angelu le whanau mai o le pepe e a te ilanto. Ia o whai ura le tala ia Yesu pepe o whanau mai o le wa lofa ina e le atua. So stasi e a lofa ina e le atua pe o tatou matua e tupu. E tupu i le tino ma le poto. Whai longa o le progression. E le tu mause mestas. E ai tu ta aua ro atania mai ai i le divine favor po o le alofa o le tua. O mua. O le
le tjong se la pa le tua malana la ba fifi ma fototas. Ele o ia le malosi o tangata. Ele fua ina foi se ama ba o tangata. A o le fifi nga fototas. Ale atua ila na pule ao. Na te fili ai le na te alofa ina. Lona lua. So stasi o filifilia ma fa ia ile divine favor le tua. Ono ia foi lona fa moe pa ia. O la tau e avea ma va maipu. O fuanga pa ia ma fuanga ma mana le tua. O la tau fo ia ma fai no fa uina. O fina ngalo le tua e take part. Yana divine plans for wonderful. Se tangata se atunu, se aonga se vai fai se fala paputunga. E fata nu ai fuanga pa ia le tua. So se tu, ma so se tafa, so fuanga. Pe vai a muri oi la tau o filfilia ia lofa le tua. Nisi sale ia se manatu e avea mafapongai o ni mesisi. E fa au tama ni mea te tele male mutatia. Ai mai se o le fa o la tanga o nisi tangata. O nisi teini. O le fa moe o le divine favor po le arofaina e le atua. E fili tangata maua lalo malilea malia. Ina ia whaailoa ailo na mamanu mono sisi ese. Ke Kolisi malitatau mafutanga i le taia. O le aari mele tatou te o mai e Faamanatuina. What are we celebrating today and this week? Ile ngangana Kirisimasi luka e pe ono fa asoa tuai. And final for Beatu, we are celebrating the favor of God over Samoa marriage. Fitu se furu teu sa. Ole mori mawala mori mau tutu. Ole a onga ua lofangia ma lofaina ele tua. E a oina ai tawele a maawaluma. Le malosi o le atunu. Le atunu e whaapai i le atua. Ai mai se wha. Ina nei ngamo le nei aso. La yo tātou tua a ouso ma tua whawhine ua tofu whamaitia. And we are celebrating them as well. Sa iai le alofa o le atua yo tātou au ngāta mā. O e na lātou a mataina le nei wha moe i le miti mo se Samoa manuia a manafi o nei maata e au. Tā whesini mai lau whanau nesi aso. O whena e a o ngā ia rita. Ia uoso foi lo ta mimita. O whai atu i ta maiti o sa o ngā Kolisi o Samoa. O aso nā o pesta e ame Kolisi o Samoa. Mai a o ngā tūlanga lua i Samoa atoa. Sa au whai atu i nai ta maiti o au restanata na la vea le green. O le kulimi o ta maiti Samoa umai popoto. E al whai mai leo le sio wafine e te na mama na surprise. O whai atu aso nā. I li tā ua pete siki pete a. O le mea tā ua o le kulimi. O le kulimi a o le askulimi. E pangalea. E iei foi kulimi sa tumu ai ta whaingata. E a mese foi o nofo anga whapena. A
tamai e tautua mo Samoa. That was the motto. That was the purpose of God. O le tamai e le o le autuna. It's the vision. O le tamai o le vision malwa ai mao tato tua. Ya o ina le lei le atu. O le tautua. O le mission le na. Mission na Kolisi Samoa. Ya avea matautua. Avea mauauna. Auauna ile atunu. Auauna ya o ina le lei tai nuu maainga. O e kalesia. Ai maisi o sio tato malo. O le fesili le so, what next? Le ale isi la sana. Ia avea pere Kolisi Samoa makuna vai alofa ina ele atua. E au tauina ile au tautua au whaiwa au auna ile atu. O tatou ia ile season o le advent. O le vai tau tatou te sauni matape na pena ai. Ile afia mai o le atua e ala ia Yesu Kiriso. O le taimi o langona o le whamoe moe fau. O le taimi o le langona o le fine mu o le atua i o tatou loto. O le taimi tatou te langona i le alofa ma le oli tele i le atua. Fai le nāmo i tatou i le nei aso. Ma le nei mai aso. Ai maise fōi o le nei mai tau i o tatou malanga whaale atunu. Whaale kalesia. Whaale aina. Ia manuia tele le whailongaina o lo fitu skuru te sanga. Ia whama manu ao le atua i le ua ia lofa ina. Ono Yesu. Amen. Tātou te tāro kuno mai o wau whamanukona. Le atua pa ia e. Le atua mamanu si ese. O le atua e whaamai ia isi o mātou atunu. Sa tau lai iai ta poinga ma whanolo ngā manu i aso ana. Loa lofa te te lava wa afua i nei tai au. Sa tuko ina ma mana tunatu iai lau whanau. Pei tai o mātou fuafuanga o nao se foi whae e i tau. Ina lese noa lo whaitasi mai. Pei ta whea i le au au ma whanoa noa i le ana. Awhita ia lofa. O mālolo wanga le lei whasoa. Pele o māwarunga le soifua o taki si o mātou o tū. O le ai foi ni tala o ni malama ni whaare lawe. O a fia ai le atu mātou a whawheta i tele mōri nei tai au. Tai au le loto whawhetai ma le anganga fia. Whainonga ina le fitu se furu te usanga. Talon whatuina le Kolisi Samoa. O se tasi opu nā vai ua tele lona sao mō le atu. Whawhitai mō le tō whāna ai. Au se whautautanga aluaru mo mao, ina iawa o ina le lei se tūlanga māwalunga whānau o le atu. A wāle tautua inga o le mālo o nuku maa inga. Whapea e kāle sia ma so se whārapo tō. Whawhitai mō i lato uma sanga alu e puno wa, tau whainga o nei ngā ruenga. E moni lava le rie, sa e alofa ina le nei Kolisi, ma Kolisi uma o le atu. Sa e au ai fōi lon wha moe moe po ia. A wāre manui o Samoa mo ana nafi o nei mātai au. Ia e le eise au au nanga e atoa i o luma. E tele atu mea se mātou te whaina i o mea i te fia sina mai ai. O le aiso mātou le le i o luma i so se tau te whaina. O mātou to maru, o mātou to ese, o mātou māsi se lava. O le whanau fo i o le fotu o le ana māsi se i lo watu. Alofa mai al ta malo whai. Kei e whamangalo i mātou uma i lo walofa tu noa. Ua mātou tu asala mō lama i o luma ni nei tae au. A o le toto o mātou li o Yesu. E ala i lona maniu luma o le sātaro. Whamamama, whamamalo ina i mātou ma whamamalo. Alofa ngia le nei whamoe moe,
E whaamamaru mai au alofa I runga o lea tunu. E afua mai mauma te tele se ia o lava I le lamaloa. Pamanuia le whamoemoe o le Kolisi o Samoa ma le wharapotonga I le nei tae au. Ma le nei wa iaso atoa. Ia mamao ni malama ni whaingata. A ia tofa ua au whamanuianga I sos whamoemoenga. Pamanuia tai o sio mato o tunu. Ai mai se o le tamai tai pāmia o lo ia tunu mau. Ia tausia mai e iai la whamalolonga. Tāunia lo o tunu mo le nei wa iaso tāua. Pale nei mai tau tāua e Faamanatuina ai lo o fia mai I ana I pepe o Krismasi. Ia mātou maua umalo file mu ma au whaamanuianga. E ngalo ia te mātou e umalo mautama ia I kōkua ngā mawhainita. O maa I mawhiri o le tino, o sa wanga ma le kule whamaros. E tātau mia ona o taua mamisa, ai mai se o afianga I mala whanatura. E tuai, te ia apatu au whaola ma labea ina I lato uma. Pamanuia lo atunu uma I mātou uma I nei aso. Maua I mātou Krismasi fia ma sikalsa ma fau monuia. Ona o Yesu o mātou wali ma whaola. Amen. E lo fama file mue su pediso le alo, ma futa ina I mātou e lo umana tokia. Nei se yo e whao bau whao lo lama. Amen. E mas se li ai le tua le tai au. Kuku mata o fie. Pana vaina le na rono ia. Suma li professor. O Mosese, tasi te usanga I momoe a tia Kolisi. Na o mai ia e musu mai a tia. E ala, e rofa o so o tau I pai kalam so o tau o fai longa. Lava Mosese. E au vati ai, le mu fai. Ana se doctor o. Ia, e whaalagi na kele doctor si e ka afi. E la o professor. Ia, lea, to va foma lo por nei aso. The favor of God. Ia leo whao nei aso, mata o fie, le tai au. E le mo fie le la. E la mata o le I ma le kore, wha mata o fie le tai au. Mas.
Power mea lea o musumusu e se uso mai au. O lea au ke Samoa au ia o le alofa a papalangi le lam. E a leo mo lea mo lone nei, o le feipa. Lona winga, nga nei, o lea le tue whai o tō rua I love you. O le lau whai ai feipa you. Ea, sa o sa valia le. E o nga lea mo malu o le malo. O se mita tele le tato society, e lei vai tau, palo mai no tato fits full tausanga. E leo se e mai no fo la malu malo, e fa per su iau, ia la USA o ngal Kolisi o Samoa. O tau le pati tu la pa. Ia sa maftu nai mai fo la malu malo. E taua ene i se upo tato society ni tai au. Ia i tato tala faso pito. Ia mese moe le tato sao. Ia mese le mafu angan whawai tato wa onga. E tai i au maftu nai matuna lalo mai le fionga le manu malo. Sini le avi so na uso. Wane le fionga su iao. Fionga na mea. Ia o ia na mua le onga. Tai whawaro ni tai au. Ia lea la te walau tai man whaula tele, e lau whiunga suiau, ia lau whiunga ma mea, tapsa tele, tuli tufunga, ia awasa ufa malusi au, ili tato society, ia ili leitu nei asu whakatoa man whaula lama. O te moai whatalo whatu le paia o Samoa o Samei. La suma le taitai o Samei. Ka pele mamanu o whatasi mai ni le wha moe tāua. O le Faamanatuina lea, o le fitu sepulu tausanga, o na whawai inga le nei a onga. O le a onga e pele ia tātou uma. E pele ia Samoa. Oi lato uma sa onga mangari oe ai. O le Faamanatuina o le fitu sepulu tausanga. Se matatia e au o na tātou patipatia. Tātou te si ai le wi inga ma whakatai le atua. Le sa tui matangiolo. Le na taiteina mai le pōranga ale Kolisi o Samoa. O le numera fitu se furu. O se numera pa ia lea i le apionga pa ia le atua. O tausanga e toi tu ai, a toi tepa i tua. I wawenga o le alofa o le atua. Wapena le aso le nei. This 70th Platinum anniversary for Samoa College is a pause for celebration. It is also a time to pause and reflect on the invaluable contribution of this school to Samoa and to the development of our country. O le Kolisi o Samoa, sa whaawai ina i le tausanga e tasi le alpe inga se lau lima sepulu mo le tolu. Rona afuanga o le whaawawina o le mau o Samoa. Le mau a o tātou tua a, o whai ilangi na rātou koranga. Lea lea mau, te tū to a tasi Samoa. O le tūto tasi, i le na o le tūto tasi o lenga wha le malo. A le tūto tasi so se te wha o se kuanga. I le te mawa inga, i ana tū maanga anga nu, le so i fua manuia, ma le malo roina le lei o ona tangata. True independence is not just political independence, but independence in all facets of life. This was the founding vision of this school. So that Samoa, through an institution like Samoa College,
could be truly and fully independent. Luinga leo le tuto sasa. Sai loto ina unai o tātou to a. Lena tutu manusia ia whātuina Kolisi o Samoa. Na ia whātuma wina tofi o Samoa. Whātuina mausali lona tuto tasi. O le tāua nā rasoli nei. O le iu peli tātou tutoi maho wai i le amatanga. I le miti o mo na i o tātou mātua. O toi fia au mai ai upu a mani atoa. A malele ai i le whaavaina o le Kolisi o Samoa. Pai mai ai. O le awala lea, o le a maua ai a tātou whai whaatuanga. O whai a onga le lei. Le a maua ai lo ia mo ko mai. O whai awala ma le whai pepa. E o lava, o le whaavaina se whaavai ma utu. Le toi ave se ai le topi o Samoa. A le Kolisi o Samoa, le tasi lea pisoaswani, le wha mautuina, le sini o le wha moimoi. Le toi tau wha ailoa, ma tātia, wa usia e le nea aunga. Le a onga, tā penei ngai ulua i tai o le tātou mālo. Le a onga, o tau nu ai le mitia o tātou tua a. O whātunga wina ai le tātou mau. Le tāua leo le, waso whapenei. Tātou ki toi tepa i tua, o toi tāu lai, le tātou wa ai a lai luma. Nau lau te talo, i le paia wa hawhia nei, ma le mamalu Samoa o koto. Ia tātou whaaua wina pēr le mau a o tātou tu a. Whaavai nai le nei Kolisi. Ma ia sanga whaatu mauina ai pēr le topi o se o tātou atu nuku. I tama mateine tuai o le Kolisi, ka pēr alo ma whanau o lo awa uina ai le teminei. Tau tua nama au tou le nama tau o le moto o le Kolisi o Samoa. Le ata mai e tau tua ai Samoa. O le komiti o lo whapoina ngā lueina o le Kolisi le teminei, o tau mamana, ia maua pēr le malosi ma le no mai, whaatino ai, na o tau ngā luenga tau, le Faamanatuina le atua i ata o tau. Au lau te talo, o le tātou sikopa atoa, le manuia tele, Faamanatuina paa, na Faamanatuina, le spiritu se fulu tausanga o le Kolisi, e pele le loto, le Kolisi o Samoa. May God continue to bless our beloved Samoa College. So ifua ma ia manuia. Ia te mais patele mo le filme, ana por le mandea. Ma tamofie e u fala i au a se u fala si au o le tātou society a ftai ta pena la u filma e le tātou whamatalaina e lau tautua matavela i a Samoa e ngata i tono le parlemene Samoa e o lava le vai tau sa avea ministers tau sanga stele sa avea whamtaitai o li tua mai ai o le vai tau le highlight o le tau runga au nanga ma mea mita e pe tātou e temi o vea ia minister a onga i whawaina le universite le awhi i se lau al wha mai statu patele tai lau whionga wha wholoa lo soifua ka whitai o lau tautua le tātou Kolisi e le ai lava se temi o pau e lau whionga mai tātou me whai mo le atuai whawhitai tele wha wholoa soifua me se patua ea ma le o nanga o Samoa. Ea al temi nei, ea fia lava e, la au whalo ratu, si Faamanatuina me le malo le wa fia mai le whionga sui palmia, tuala te vanga pon fasio, ea mos Faamanatuina mo tātou society, man whalo lava.
O lea wa so fau le mali o langi o le taiao na sufi ma wha au tutu. O la lafo fo i aturulunga ma to ai tia o li i tua mafa filimalai. Le aso matalupe ma ua ala lau lau. O lea so ula le nei. O wa o lea ua fora le maata anoa ma o ai matangofie le wha moe sa lupe. O le asosi o li ma tamaitai sa ao tauina i le Kolisi o Samoa. Lau sunga le taitai o le sauninga, Reverend Professor Mosese Mailo. Whawhitai le tō matau, e alai la tātou whasifonga se i whawhitai le anga le leo le tua ia Samoa. Ai meise le nei whamoemoe o le skopa. Lau whioga i le ama malo le malo. Lau whioga tui maleli whano swa lau vi le lua. Lau whioga i le sui o le whono sui tofia. Le ma mea tapu sa tele tui le tifuga ropati molia. Ma lau whantua. Le paia o ministar kabineta ma ministar langolango. I le vae al fala oto, i le paia maununga o le tawhatonu le malo tuto tasi o Samoa, i le pulenga whatonu, le whamasinonga, whapea le whono au au whaitu la whono o Samoa, whapea sui o malo, whabao le malo, members of the diplomatic corps. O te whatala whatu fōi lau whioga i Palestine lau whioga, le ala le pule, Rimoni a yafi, matulanga tofi mamalo le asosio li matamaitai, tuai o le Kolisi o Samoa. Papea le paia o tupu mae, maau sinisina lo whaao o whaulu iai le nei skopa ai mese foi o afio anga, manu taitasi o tātou watunu. O i la tau afi fio mai le nei tai au, o e sa o tawina i le Kolisi. Whaftai tere le pale matango fie, afi fio maia. O te taofi, o leo malama i ungalu pa ia sa o Samoa, e afu mai leo te tai sa ia pa ia filio puritu, o lea lava waifo i matangi ana lua nei. E whape foi le pa ia, o si taulanga o lo tala whauto le atunu, a walo la tau whaiva o le tuitui o le lagi, a wā se manuia o Samoa. I le masina o topa o le tausanga nei, Samoa ai le avanoa e whai e se upu i le tātou malo, i le wha moe moe o le Kolisi o Samoa, i le atuanga o na fitu se fulu tausanga. O lea o so ula le tai au nei, i le wha moe moe o le skopa. Ua fitu se fulu tausanga talu na whatuina le Kolisi o Samoa i le atunu. O le uruai Kolisi maurunga le malo, le whatuina i le tasiva li matolu, i le malienga ma New Zealand, ma le wha moe moe, e awa o ina i alo ma whanau o Samoa, i ata mamai e tautua mo Samoa, ma vea ma taitai o lona malo tuto tasi. O le neiva ainga ma mao atua a ma taitai o Samoa, o tofu whanisi i tia saa, na fua ilo la tau nau nau e tapu e ma vani le awa oina le leo tupulanga talavou o Samoa ina i aua ne i vale tu lima le lumanai. O lea anava o loo whau maunga ngana i le tanga vai o le Kolisi o Samoa ata mai e tautua Samoa. O le foi tau o Samoa e tau talaso nei mo tai au. Ma e ui na tele le uruniu ai longa niu o le filinga. A whai e fisili, o le a se langi soifua e pine ai le tautua a le Kolisi o Samoa. A lea e se sao mai ali i matamaitai sa au tauina i le Kolisi. O tau whaiva le nā, e tiu i vasa masa ili li tai, e se seu i atu tia, e eli fo i le aliti o le ele. E sa ili penina a wā Samoa malona malo. O tau whaiva lea ua lau sa saa, o suati ola te tiu mawhiwhi le taliuta
ma le tāpua inga asi o tātou wa tunuu. E lea selu atu lo tātou malo i le sao o le skopa. I so se tofinga ma so se au nanga i lo tātou malo. I le vaenga tu maoti ma bisnisi. Ai meise o e o whaauina e tā lai le finangalo le tua. E ala i ngā luenga whaafai fe au. O whaatu funganga ese o le poto saralau. O matua whaiva o tūlanga tau ngangana ma scientisi. Tala anga ma suenga. Lo loto le tala wha solpito. Ta alonga ma whaatunga. Ai meise o le atamai o li i whaatausi a inga. O lo fesili i aile tō whaa ma le moe. I whainga nuu i a fio anga ma la whanga. O lo whapea foio na vea ma lupe whaalele a Samoa. I whaalanga maia i le nei tu langi male lalolangi. E ala i tō whinga tau aloa i tō tonu o whaalapo pitonga i le Pasifika male lalolangi. O lo sawa luma ma umia tō whinga ma urulunga o lo tātou malo. O nisi o tamali'i ma tamaitai sa awa oina i le Kolisi o Samoa. Le aia fio mai le awa manu le malo ma le fioga le sui o le fono le sui tō fia. Papea fo i ministar o kabineta. Whaamasino ma sui ma malu le palemene. Ai meise whaurulunga o matanga luenga ma whaalapo putonga le malo. O whapea ta tawina i le Kolisi o Samoa. E mawhai ai o na tātou whapea. Ua tau nuu i madu. Ma ua tau le ai o le wha moe moe o na i o tātou tua. Na mafu ai o na whaatuina le Kolisi o Samoa i le tasiiva li matolu. Ma e le o ngā lala i o le tauwha. Pe la ina i le ala o le whau. Taunu unga o lo la tau vili tai ma le pule nau nau. E whanau mai i le Kolisi o Samoa. I tai tai o le atunuu i le lumalai. E iai le tai au nei ma le wha moe moe. E vea iau nei e whai masui o le whioga e le tamaitai pa le mia. O lo to e sea mo whorotanga whaavao le malo. E wha leo ina le nganga whaafitai o le tātou malo. I le sao o li'i ma tamaitai tuai o le Kolisi o Samoa. I la tātou whainga taulanga mo si o tātou wa tunuu. Whaafitai le tautua tunuu. Whaafitai le tautua matavela. Whaamalo le soa whaatamali'i. O susu o le mauta tele o Samoa, ma fola i le maata anoa, lona pai pai lei i la au tau tua, ma le osi ngā taulanga. O upu masani o whaatufunanga o mauta, o poutu e tua iai pou lalo. O te taofi o le asosi a le skopa, e tua iai le Kolisi o Samoa, ngō nei ma le lumanai. O ia na te whaale leia, masanga una ia le loto a onga i ata mai e tautua mo Samoa. O le maupoponga wa li'i ma ta mai tai tuai o le Kolisi. O le sanga wha mautu ina atili foi lea, o le tanga vai o le Kolisi, ia ngā i atu i le lumanai. E mana tō fo i le sao o le skopa i le whaafoina o le Kolisi. E pei o ne iai nei, ma ngālu rue whaatasi ai ma le tātou malo. O le tatalo le malo, ia manuia le Kolisi o Samoa. O ia sanga una ia le anganga tautua mo si o tātou wa tunuu. Ia whaateleina le tomai ma le angawaa, o tama whanau o Samoa, e awa uina le Kolisi, a wā Samoa ma lona malo. Ia anga le leile atua i lau fioga le plestene, ma tūlanga te tofi ma malu le sosi o li'i ma tamaitai tuai o le Kolisi o Samoa. Ai mai se le paia ma maave se ese o le sosi, ia iai pea le taitainga ma mana le atua i o tau whaiva alofi a ao, mo nei ma e lua. Ia sanga whaaloto te reina fo i le pule, ma whaia onga o lo ao tauina whanau o le atunuu, o lo o tuvai i le Kolisi o Samoa. Ia utu mai le atua le poto, ma le whaalinga e ao ina ai whanau o Samoa, na ia ata mamai e tautua mo Samoa. Ia whamanu ia tele le atua i le whamoe moe o skopa, o le atuanga o le fitu se fulu tausanga o le Kolisi o Samoa, so i fua ma ia manuia. On this auspicious occasion, we are gathered to celebrate and commemorate the 70th anniversary of Samoa College,
In that same manner, we acknowledge with appreciation the contribution of the Samoa College Old People's Association to the development of the school over these 70 years. I had the opportunity to address Samoa College celebrations in October this year. It was pleasing and encouraging to learn about the teachers and students and their passion to maintain the college motto, Ata mai e tautua Samoa, wisdom to serve and to strive for excellence in education. Dr. Bibi, a renowned educator, aptly stated on the opening of Samoa College on the 2nd of October 1953 that the opening of Samoa College marks the beginning of a new era for Samoa. The introduction of secondary school education to Samoa was a pivotal prerequisite for its journey towards the independence. Our forefathers knew that we could no longer rely solely on primary education, but Samoa needed educated men and women who could lead us to a secured future of self-governance. 70 years later, there is no doubt this vision has been realized and fulfilled. Graduates of Samoa College now hold esteemed leadership positions in government, the private and business sector, members of the clergy, renowned academics and scientists, researchers, linguists and economists, professional sportswomen and sportsmen, and chiefs and orators of village communities. Former students of Samoa College have and continue to serve in numerous capacities, ranging from international arenas as judges, academics, and heads of regional organizations, just to name a few. The list of the Samoa College alumni excelling in regional and international organization grows every year. Today, as we reflect on the many contributions made by the old people of Samoa College to the development and the well-being of Samoa and beyond, we thank God for His divine guidance that subsequently led to the opening of Samoa College. Our service for Samoa is pivotal, and this requires quality public servants. The role of education to our development and social well-being is crucial and remains a significant component of government's pathway for the development of Samoa and its budget every year. Today, we are faced with ongoing challenges brought forth by climate change, disasters, diseases, and geostrategic competition and politics. For a small country like Samoa, the essence of an educated population is paramount for effective management of our resources and to ensure the sustainability for future generations. That is why it is vital for Samoa College to continue to strive for excellence in education and for SCOPA to provide support where it is needed in the management of the school. The legacy of Samoa College is not limited to its academic excellence or extracurricular activities. It lives on through the achievements and contributions of its alumni. The SCOPA has done well in the management of the school in recent times, and government will continue to support the college with reference to its policy requirements. As we look to the future, let us continue to embrace the value of Atamai e Tautua mo Samoa. May Samoa College remain a symbol of educational excellence for generations to come and continue to train, teach, build, develop and sustain leaders with the wisdom to serve. Thank you for all your contributions to the growth and prosperity of Samoa. Happy 70th anniversary. Manuel Asu. Ya tu mas pet pachele famul mole. Sai mai je tu multa tu famul mole sa no ma tango fie. Ya be ai le film al sui pamia, ya masui al malo. Ya wasi fala yau, aus famul ia multa tu society. Ale as tu tu fala ya o tamu mtende tu ai Kolisi Samoa. Fo ya vi nga le tua, ai tu mau vai vai o tata. Ai fa tai tele, famul ia le tua, lo tu le mai foi le vi vai tau. Ya lo fogia foi le tua.
Fiunga te mai tai palemia, ia na whainga malanga, ia whapea no toi tai file mō mai le lofa o le tua. Malo whawhitai, ele i tipina tato keke, ia e tau ana whamanatu tato society, ama e al tato whamoimoi nei tai au. O tato a fiole ai tuai tato hall, ia mo tato ava filo inga, tato umalava, e me se tato malo mai whafo. Le afiafi, e whain whale Samoa, le afiafi ni tau le ono, ia o tato cocktail, ioe, e walau ia uma hoi tato, wai lava e manoa, a fio atu, ia o tato, e watu mamatu lo mafo whawhitai. Ai o nei company nei al lofa mai e tato whamoimoi, tau lava o na whaise u whawhitai le bluebird, io nga ia mana whaina ma le bluebird, o le taula pia, o le SAP, SSAP, e fionga i totoali i a fiti, io nga ia mua, i a SMI hardware, o le TV5, sunga li whaifi au, e a Pismak Tamati, ma alo whaftai, ma lau whengaluenga, o le co-advertising, le Sukon le sponsor inga uma ia, whale ie, me uma ne le so, ia, mai le native, ia whapea le sunga ia Rudi Pali, le WT Media, ia mese foi le telenga na mlaulu, ia mlatato a Federal Pacific, whaftai lava. O ena mua mai lisi vaenga na mea lofa, ai whame wha umai ne tar sulua lisi vaenga, whaftai na mlaulu. A manufunofo i ma le sunga whawhenga ia mose. Ia mata mātou vava i atu po whela na mesenga, ia u whatu ia le pito mai ai luma ila u senga. Telenga ia luatua, mle whionga li whaipule ia fuaava, ia martenga salote, ia pasili. O mai leo le whaifeau ia tia, e leo e le ala. E maalia me whapene, wa le tatiltilo tine loi tato vasenga. Ia alea. Usa lewa tiltilo ne whapea, o ka le mānei o nei teine. Whapea wa kamisi. Ia polo tu whapea foi, whawhetai ata te li mawai. Ioi. Ai, talu ai, ia e le tau no mai le whainga malanga le whionga na masiofo, le whionga whamausili, na malanga i Amerika Samoa mo na whalavelave, ia o lea. Au te wala au man whaalalo si taso tina matua, alo toe mai le tato vasenga whaavae le awhi vise launi matonu, tina ia na itua ta efu, ia o ia lea le atipina le tato keke le tai au. Ia somaia o tina, o le tua. Nei tua o lewa na whaia aonga, tonu tele o tau ia nei sa aonga ai, e nei tua o whaia aonga i malifa, o le matua whasa unoa tina. Ia o tātou fo ia na aonga i lea i lelei. Ia, somaia, e whiula tātou keke. Ia tūlai mai, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Samoa College. Happy birthday to you. Manuia lo wasofana. Manuia lo wasofana. Manuia asofana. Manuia le atua. Yeah. Ola nei, whawhitai mo lawa noa o tūne ma. Oa o nei tua taefu, mai o ele mula le mamau i o. Ai ia. Oa talinga o fia longo, o salawhai le nei tae ao. Sao noa ma nei ma le mataro pie. Tatou whanua longo i ai nei tae ao. Ai o le mea mua whawhetai i le atua. O mōli ni whawhetai i le atua, tai mai au tau soifua ma o mātou ola. Tatou au lia le nei tae au, ma le nei asu whaironga ina. Wa fitu se furu tau sa. O le kolisi o mua i Samoa. O te mana tua ma o nofo i aso uma. O le unua i tai o le kolisi. Le aso na te talai. O tulu mafono a pelu ai awao. Ma le tamai tai o Don Rasmussen. A o le au fia atoa.
ai tu lunga ia pel a pe mai ola na upu mua lawa. We stand for the future. Wani yes. Ale ayes fiot oto umalanga wakami mika ile Kausaga beli Kausaga sau nole wala wa ye sau nole te telefono le skopa aftai macho umana ayola kipi keki ya famangu ya la feula keki ya ale wa famali ko ingo wale so Mas ya lala mai lalo fala lava aftai ya se o tato keke vai no merfito tato keke ya la tea mai le professor songale pule aunga apiula ya malamua ya alfale le o ya te alisi anga ile fionga le malo te alisi vai anga le fionga suyao te malisi vai anga le fionga le sui parmia ya alvanga bon moli ya ile fionga tai ile tuangai ya ile tala le fesha yetu ni ya tosi le fia ole tato wa onga sa ele fu fanga malo tapuni suta sanga talwai fu fanga fo ele ofisa wa onga sa ye ni fa kolisi ya onga mai tua le na mata tapuni mai vai pauli tapuni aveli ya mfa solo mai kolisi o Samoa fa fitaila wa aveli ona le ngoa aveli le nu le tuwai asa ye fu fanga fa ngoa tato wa onga vai va se college ma fa ye lo pe sa onga se tu malo ele ngalo le pole le filo inga le ai tu le mata ta mai so se mai te lenga do tu o ye na tu al fi awal tanga le ngo onga watuma mata feo taniel ta watu le tala fa no ala ta puni Kolisi Samoa ia e mana ya ne ma to upu foi le po ma to mal komiti ia ma le tanga le ngo onga sa fa ye le afiaf a wo le fale a wo le e vala mai lo tina ni mongi o valo fa ma voluma le o sa ta ma tu ale a kan yel kan mai ya ko fa mtalanga no fai o ile a onga e sa o fa ma no lu ye tina o vala fo le so fa to e fa ma no lu ye ele fa ngo fi el fina ngalo ma no le vai tau ta puni Kolisi Samoa ia ale nga faftai ta to savalia le komiti ia fionga le palmia le vai tau ia tu le pa mar kabinete sa ia to talo ia to mai sa no al Kolisi Samoa ma mai ia lo fa foi tamam tene tuai mai la vai le tai mi se yo mai le so o le tulanga faftai le ia le tu al ne ya so tato filo ia tu mau pe al tato wa onga mal si le fia o so na ulu te usanga te tasi ele la lo ane la lo ifo o le iwa se lau tangata ia alun whanau e su e fi watu Kolisi Samoa o le tausanga nei e a whea montupu la tonu sa su e su e na ulu whale Kolisi Samoa le ala fo ele ana whai aile whae unga le komiti wha popo lesi tausanga ulu whale i nai le wha alima ona o le tele o tama whanau e fi ulu whale Kolisi Samoa ia o sina whamtalanga le mo le sila fia e tatou le angai luma langa ele whengo fia le avenga wa mai le malo ia tatou le sosi tatou te so swani le fa foina o tatou wa onga ia ala telling tatou tala pe tatou fo I fanua an nei taimi e walawa toi man falo tele le fionga la pepe o te te fono le tatou so se yete New Zealand a fia maya o lo fia moli mai se tau me alofa ia mas patpati mo le fionga la pepe talai o le te fono o le presidente o le tatou so se yete New Zealand ia mo mono fatu lole pa ia mo luno saunei ia malo ia mesi foile sunga le fa fenga nga tau le lang ia po e lava ia ono nei fa lo wa tu mai le tato sosi ia fa o to I fo I se na lofa
ia ao sina sunga I whawhiangainga ia malatapua inga a tama matene tuai o le skopa ia o lo taptapua I New Zealand a vea lo whatau wā whai ma leo ia o le mawhitanga o lo whapeo na ai tau malele mai I New Zealand tele le whio mai ia a ua le whtau I fōwhiwhuanga lau sunga taitai whono ai meise le tātou Organising Committee ia o le mea alofa lea le skopa New Zealand limas furuafe tā la ia tu watu tātou committee ia a matai ia tātou a whainga mea alofa o le kirisimasi ia whamalulua tu foi I le asosi tutuila ia meise nisi o vasenga ia ona tangaloa tusi lava ia le tātou mawhitanga I nei ia o le ala leo le whamumua mātou watatonu ia tele nisi manua o lo whapeo na sauni mai ai le nei vai aso ai whaftai tele lava ia a vea foi le nei avanoa ia ona vai atu whaangase le aso moli atu ai whaftai tele lava ia I le paia maualunga le malo ia ua whaio amana ia foi le whatalau lato le asosi ia e awhio mai tala mai au ia a wafo le Faamanatuina le fetus futauanga whaftai lo sunga whawhiangainga ia manuia tele foi ia le ngā ruenga lo whiangai ma lau sunga ia wafo le au tauina ia o sunga I whawhiangainga lo sauni ia wale kalesia ia whapea foi ia le tautuaina le asuina le ponwhai le ola tono Samoa nei ia le malu le skopa ia o tātou a whial nei aso whaftai le awhio mai whaftai lo tautau pati mai o alfa Faamanatuina o tātou fetus futausanga o te talo mātou New Zealand ia tātou maupopo ia ma tātou lo tasi au a tātou te whaile tangata a tātou waai le tātou waonga ia wa whanau lalovaoa o lo whai mai ina ia tau manuia o lātou a whamoemoe ia a vea foi mataitai e pei o sungai le ao le malo ia me se foi le sui ao ia o lātou sa le ala ia wa se manuia o le tātou watanu mo se manuia o skopa o lo tapua I New Zealand mo se manuia o tātou umawe nei aso ai foi le inga le atua whaftai ia al tonu leo vea le fonga o le fionga I lau pepe pai masui o tātou moli tātou whaftai ia ina o mai le tātou sauninga a mata le tātou aso whanau ia ai moli at foi le ang whaftai tele o fionga prestene tātou society New Zealand ia o le tasi o atu lasi tō wanga le mai a wale tātou waonga ia whamanuia tele le tua tātou society mas foi la tō tāpoi mai ia manisa o tātou society o la tātou whelai I staimi o mua al taimi nei ia nai mea lofo whatau waa ona o vela fol tātou whala ia lau sunga ili taitai sauninga ia mo I lava oile tamo la mua ia mea lofo whatau waa lang aso kismas ia la tutusi ia mea lofo lea mbon mai I fionga si yo ia alawe tono le tavali ia e moli mai le mea lofo le fionga la manu le malo fa moli al masiofo ia ona imitiafu ia martusi lo lima sulta usanga tātou sia inisia tinama mātou o le tātou aonga lea whio mai ia mātoloi ia mai lātou lato tausanga tātou sia le tusi lo lima sul tausanga ia malua mtiafu na ia male whionga le masiofo malua pulou langa whaisi vero le lai tuai whalatai ia se moli mai ia me alofa le whionga suyao ma le whartua ma le masiofo ma le moli ia mai le ia me alofa le whionga ia tuala ma le moli lava al fartua after tele lava la whionga ia ma ia ia leo ia me alofa le whionga tu le palau morita sa tai petesa e after le whionga le whiomai ia tel tonu o mai el tato fa moi le nei taiao moli atu le fafta tele lava tato society meseia whionga ili minsta whionga ili famsino pule mtanga luenga ia o tatia ramo to paia mamang ia mai tato sava vali wal tato society ia faftai maria to fai vala tato filo ili afia fina nei ala la fai tato tawlunga e la sasa ia le tato tamaitai sa second to ducks ia la fionga ya tulu la tu o saulo fata fionga ya lo fionga tulu la tu
Ia o la sa e tau lunga le tātou fia e nei tai au. Ia me tātou siva mai. Ia mwhahi i wale tātou aso. Le tātou ngai atu lea la tāle tātou vi. Le mai alau klamai. Malo tū. Malo fata. Alo e pasimo i ie. Tātou loa. Allez, ça va, il y a une After lava il tatou taupou
no lau tu ole. Saulo fata ia ole alo o Agnes Saili ia Mese Donald Greslick. Ia lea sa second to ducks. Saule. Ia mantua fo ia rea whionga ili ia tatangaloa sa hai poe for Kolisi Samoa. E Mese fo i whalitua ia Maria. Ia o le tātou taupole o le nei aso ia le foi la sauni atu e palu le tātou ava o le tātou whiloa inga i le laumua i le so. Ia tātou whiloa i le tātou laumua ia atu e moli atu whaftai tele ia i tātou malo whaaloringia manu ia lava le nei aso le alofa malanga leo le atua soifua whaftai. Mai whamaria stolu, hip hip, hip hip, hip hip, ia whaftai.